Tini je oro achuklaimani karon khe nokni media ni madhyome chini thanai 12 tarik Ompi ni je Tiyari Mairang bazar o BJP ni ekta meeting tongmani. A meeting ni bisingtwi nukjakha chini bubagrani uporo bini kaya maya swlamwi bono je selengma singcha je kaj khaimani bono je lathi rikha, bini uporo khukti muchungkha, bono gusi rikha ebong bono sokkha, abo belai hamya kok. Aboni twi chwng tini kisa media ni madhyome saklai naio. Tamo hwnba Tripura Khatriya somajni wngwi chwng obono selengmani saklaina naio je bubagra wngkha chini ha bubagra, bo jotonini bubagra. Rajniti badeno, bo rajniti khada khai khe abo chwng saimaya. Chini Khatriya somajni torof hoite bo ekta raja, bo ekta chini bubagra. Bono opoman khai khe mano chini somosto chini jati Tiprasa borok jotono opoman. Hwnkhe obotwi hai seleng samungno nugwi obono chwng sana naio je obotwi hai seleng kajno norokno jotono ang sana muchungo. Kuno din bubagra je chini je ha bubagra, bo jotonino, joto dophani, joto bosongni, 19 ta dopha hinwi chini ngo tongo Tripura rajyo, boroknino bo bubagra. Rajniti bai alada abo. Chwng rajniti twi sana naiya, je rajniti khainai borok khai tongthok, kintu dol ni bisingo borok dol bai khai tongthok, kintu jatini proti ekta hani bubagrano kuno din obotwi khai opoman khaiwi selengma kajrok ta khai tongno bo sana muchungo. Hwnkhe tei kaisa kok sana muchungo je porompora babe, chini je ha bubagrani je porompora babe, bini thagu Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bo jokhon chini Tripura Khatriya somajno chongwi kwlang thangkha 1930 o. Chongwi kwlang thangma pore, abono pore bo thwi thangkha, thwi thangma pore bini bupha Kirit Bikram tongo, Kirit Bikram thwi thangma pore chini Pradyut Kishore Bikram porompora babe, bongsogoto babe, chwng saimano je 186 jon raja tongo hinwi chwng. Bobo niyom manino bono riti niti chini raida bai no bono se raja chongkha. Chwng chini jotoni raja. Bo sudu Debbarma bongsoni simi raja wngya. Chini 19 dophani no raja. Hingke chwng tamo bono aphi hai raja no, chwng tamo opoman khaina ba, chwng tamo bono hai wngkono chwng. Ma baba no khe chwng kundin lar lathi ba, ma baba no chwng kundin gusi dare ba, khuktur ba musu ba. Tai kaya maya tangwi bini bono hor bai sokka. Obo jotono se chaya kho. Hingke abo selengma singcha kok, o selengma singcha kok rwno, o selengma singcha samung rwno kuno din ta khai thung, hingke jati, dhormo bai dhormo, jati bai jati, dopha bai dophano walai riwi swkangnani ta naithokna rajniti je khai tongnai, je kuno dolni rajniti khai tongnai borokno ang o kok sana naio je norok kuno dino obotwi khai rajniti ta khaidi, chini dhormoni, chini bongsoni, chini dophani, o hani bubagrano kuno dino obotwi khai ta khaithun, khai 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 sudu rajano opoman khaima khlai chini somosto chini Tiprasa bongsono chwng opoman se khlai hwnwi chwng mone khaio. Abo sudu Debbarma bongsoni, obo bongsoni simi. Aboni bagwino sana muchungo je, ei je 1949 salo jokhon chini Bharatborsho o chini Tripura merger agreement wng thangkha, aboni simi chini rajniti, rajtontro kwrwikha. Rajtontro kwrwima thangma pore bo chini oro gonotontro se phaichu. Gonotontro phaima pore bo kintu rajtontro ni je poribar ni borok rokno, sodosyo rokno kunu rajnitik dol phano wngthun, borok chini raja ni bongso ni borok no borok man sonman hinwi tongo. Kok sathai kwlai oro bisi kwbangma CPM go communist rok oro sason khai thangkha chini Tripura o. Kintu abo nukjakha borok rajtontro no seleng phano, rajtontro no chajagwi phano, kintu rajtontro ni borok bai borok kuno dino obotwi seleng samung, obotwi nungra samung, chaya samung kuno din khaiya borok. Borok raj poribar no onek man sonman ni kok sao, onek borom ri, borok bai kok sawi mili tongo. Kintu tei kaisa nukjak kha je chini adunik Tripura ni adunik rupokar hinwi chini Bikram Kishore Manikya Bahadur no je nukha. Hingke obo twi hai wngno je BJP ni no ekta mukhyamantri Biplab Kumar Deb bo tini oboni sombonde je Tripura ni je rupokar Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur hinwi. Oboni twi kaisa Biplab Kumar Deb kintu bo ekta boi bo swikha. Boi bo swikha bo. Hingke obo twi hai borok, obo twi hai party ni je mukhyamantri se, obo twi khe tamo khe a party ni no, a rajniti bodol ni no borok rok je a dino je 12 tarikh o je obo twi ghotna khaikha, chini bubagra no twi, bubagra no twi o je ghotna khaimani abo belai chwng babi si maya obo twi je borok khainai. Kuno din babi si maya. Lachima singcha, tarpore selengma singcha kok obo twi rok. Hingke nijera nijera obo twi khai kuno labh da tongba kwrwi. A kwrwini bagwi chwng tini press meet bai sana naio, jotono saklaino, joto rajniti bodol tongo chini Tripura o. O rajniti bodol no ang sana muchungo je kuno dino o rajniti badene norok somaj no chwng gothon khaina thangkha khe, chwng somaj no chwng age bana nangnai, man sonman nego khaina nangnai, somaj no chwng kwrak khai twina nangnai. Rajniti khaida twi bono, kintu somaj no age tisaya khe kuno rajniti bo mai khaimaya. Hingke abo nugwi obo twi chini raja, raja ekta chini mwtai hai chwng, Ishwar hai nugo chwng bono. Raja mani Ishwar no, borok rupe bo Ishwar. Hingke abo twi hai borok no se, obo twi khe selengma singcha kaj, khukti musi bono lathi rw rwkha khe, abo boro chaya kwlai, abo boro chalai chaya kwlai. Hingke a chayani bisingtwi no chwng tamo khaina naikha. Hingke nijera mote walai sulai wngya twi, kuno dino tai ba wngkha twi je obo twi hai kaj rokno twi dol bai dol nijera nijer bulai toklai khadolai kuno labh kwrwi. Nijini bosongni raja no sonman rwnani jotoni dorkar. Jotoni dorkar. Onno dopha, onno bosongni borok bosongni chini o raja no sonman rwo. Hingke chini bosongni oro nukjak khe chini bosongni borok se bono chwng borom rwliya hingke chwng bai khe tongmani ba. Chwng naio chini o hano kaham khe, kaham khe tongna chini o haste o chwng kaham khe tongna jotono naio. Aboni bagwi sana muchungo Rabindranath Tagore kaisa aro wngkha khailangkha bo. Je agini Ved Shastro no twibo, aro je Mahabharat ni borok twi je salaka chini raja rok bo, borok bai tulona khailangkha. Rabindranath Tagore bo borok bai tulona khailangkha. Aswk khe chini o ha bubagra sok kaham raja rok hinwi borok manikha. Rabindranath Tagore porjonto bono sonman rwlangkha abtwi hinwi. Mwtai bai baksa borok hinwi Tripura ni raja rok mwtai bai baksa hinwi. Khe chini si mwtai bai baksa raja rok se chwng tini abtwi khe opoman khaili, lathi rwgwi, tamo hin bono, Kushputli bini maya, kaya maya salami bono sogo. Abo belai chaya kwlai. Abo chini bosongno, chini dophano abo teibo hao kuluk thangnani lama se chwng abo wngwi tongo. Jahate a lama twi himya twi, a lama himya twi kuno dino abo twi monobhab khailai rajniti bai kwndalwi chini wngkano rajano kuno dino apni ta khai tongo. Further abo sao kuno dino ditiyobar jahate obo twi ghotna wngya twi, ar jara chini joto rajniti khai tongnai bodol rok no sana muchungo, je kuno rajniti khai bodol khai tongnai bodol rok no sana muchungo. Kuno dino obo twi hai seleng kaj, obo twi hai chaya kaj kuno dino ta khai tong. Abo jotoni rajniti ni hoiteno, rajniti neta rok no hoiteno abo chwng kok ma chaplainai. Kok chabwino chini rajano bo chwng sonman mannai, raja no rajniti khai tongni. Rajniti twi to kintu rajano thwngkhe maya. Gamrokno rajniti je khainai, borok bo rajniti thwngwi borok alada bai tongthok, kintu ek bongsoni dophani rajano kuno din borok opoman ta khai tono twi. Ek rajano opoman khai khe matro chini Tiprasarokni opoman. Sudu rajani opoman ya, chini Tiprasarokni opoman. Agini simi je raja phai tongmani, borokno opoman khlai obo. Karon bongsoni upor upor yak tisa. Obo twi hai chaya borokno kuno din ta khai tono. Bono obo twi kasano Tripur Khatriya Somaj teibo kwrak khai koyo je kuno din o samung sitra tangnai rok, obtwi hai samung bokhorok twi ba bikas khainai rok ditiyobar kuno din ta khai to obo twi haino chini Tripur Khatriya Somaj chwng naio, bobishoto jahate kuno din obo twi hamya kaj ta wngthun, Hwnkhe rajniti thwng tongnai bo dol rokno bo ang sana naio, neta rokno sana naio, norok bo uansukdi, somaj no age kwrak khaidi, somaj kwrak khai khe se neta rok bo tongnai, hwnkhe aboni bagwi no, o, haino hai kachwngno kudin ta khairadi. Aswk saino ang tini somosto Tripura ni je lukurok je obotwi hai kaj khaimani tongnairok, borokno ang koina muchungo, norok kunu dino obotwi yapri ta khaidi, ditiyobar ta khaidi, dol bai dol mili se chwng chini rajano chwng borom rwna nangnai. Aswk saino ang ani samung mwthak rwkha. Tamo kaisa sumung hwnkhe. Hoda bai hodano kunu din bibed ta khaitun. Khai rajniti no thwngdi. Rajniti thwngmano, kintu rajniti no bade no chini obotwi je, chini bubagra, bo chini raja, chini Ishwar, chini Bhogoban chwng bono nugo. Obotwi hai Bhogoban no chwng jahate seleng kajo yak ta rwthung. Rajniti, rajniti no thwng tongdi. Norok tabuk tamo nai, mane Chandra Jamatia no. Hwnkhe abono chwng protekta chini oro 19 dophani je hoda okra rok tongo, a hoda okra rok bai chwng khna Council of Tiprasa Hoda hinwi chwng ekta chini songothon tongo, a songothon khna chwng bai belai khe khna ekta chwng press meet khaijaknai, a press meet o chwng protekta hoda okra bai chwng o bepar twi salainai. Khna khlainai. Khna. Abo tabuk bongni bepar. Ha, abo tabuk bongni dophani bepar, bongni hodani bepar. Tangwi saya, hwnkhe aboni bagwi chwng borok bai ang, Tripur Khorcha Samaj jingwi, ang borok bai sanai, obotwi hoda okra rok bai ang aswk sanai. Tamni borok abo bepar borok siring siring tongkha, chwng abo sanai. Hodani protekta hodani je okra rok bai chwng sanai je 19 ta hodani wngkha tongo chini, a okra rok bai, borok bai chwng o kok rok sanai je chini dophani je chini bubagra je obotwi wng tongo chwng protekta hoda no chwng jahate abo kwrak samung jahate yapri nach gothon, yapri bar gothon abo salaini chwng sanai. Chwng to khanao je mane Jotono no khulumkha, Tripur Khatriyo Somajni pokho theke ang Tripur Khatriyo Somajni GS wngwi tini Bubagrano je 12 tarik June, Bharatiya Janata Party ni torof theke borokni je Ompi block ni under o Tiyari Mairang bazaro je ghotona wngmani, oboni twiwi chwng tini Tripur Khatriyo Somajni bongkobo wngwi chwng boni pokho, chini somajni pokho torofe theke chwng tini obono chwng kaisa selengmung janogwi chwng tini kaisa press meet ma asukha. Tini ang oro sanani muchungo je, chini bubagra wngkha bo kaisa yokjak bubagra tongmani. Chwng jokhon te 1949 salo chwng jokhon India government bai chwng merger agreement ni pore se chwng gonotontro desh o chwng jug wngo. Aboni swkang wngkha chwng Sadin Tripura. O Sadin Tripura ni rajotto khai thangnai 184 jonani bongsodor no wngkha Maharaja Pradyut Kishore Bikram Manikya Bahadur Debbarma. Bo wngkha chini tabukni 186 number bubagra ebong raja, bo tabuk bortomano bo tongo. Hwnkhe tini ang obono sana muchungo je chwng tini je oro chini political lo wngthung sinimung manwi tongmani ba chini dormo dik diya wngwi chwng je sinimung manwi tongmani, jati wngwi chwng sinimung manwi tongmani, abo wngkha bubagra rokni karonwi no chwng tini sinimung manwi tongo. Jokhon te chwngno 1930 salo chini Maharaja Bir Bikram khai kwlangkha je Tripur Khatriyo Somaj hinwi chwngno chikon chikon prithok prithok somaj khaui, oboni bisingo Jamatia bo wngkha kaisa, bobo kaisa somaj no, Jamatia hoda bo kaisa somaj no. Obo wngkha chini bubagra ni buchung Maharaja Bir Bikram borokno kaisa hoda hinwi Jamatia hoda hinwi upadi ri kwlangmani no. Obo bo Khatriyo somaj ni bisingo no khopjago. Hwnkhe tini ang sanani muchungo je nwng kaisa Tiprasa bosongni borok wngwi tongwi, nwng bahai khe nini hani malik, nini bubagra, nini siri sitini, nini riti nitini porichoi rinai, nini Ishwar tulonamulok, chini Ishwarni soman, chwng bono Bhogoban Bishnu rupeo chwng khulumnani dorkar. Bono nwng a jagao bahai khe bini mangno nwng swnamwi, putla swnamwi, aro beni rabwi, mukhango khuk twi sarwi, jutani mala kaniwi, nwng nini, nwng nono sabo obono odhikar riba? Ang tini Khotriyo somajni borok wngwi sanai, ang bwrwi wngwi no sanai, nwng je Jamatia hodani wngwi phano wngwi tongkha na, tobe khe nwng bubagrano abo hai khlaiwi nono bunani, nwng bono jutan mala kaninani abo kunu mote abo odhikar kwrwi. Ebong ang Bharatiyo Janata Party no obono sanani muchungo, kunu dino nwng rajniti thwngwi tongo, thwngwi tongdi, kintu jati bai jati no nwng kunu dino thwngnani ta thangdi, nini pokhe khubui no kharap wngnai, khubui hamya nwng wngnai, karon nwng kaisa borokni, kwnwini borokni bai khe nwng kunu dino nwng nini naharmung no nwng puron khaimanani hinwi babi ba. Sara Tripura ni Tiprasa rok tabuk sei 1930 ni, 1947 ni chwng Tiprasa liya tabuk. Chwng wngkha tabuk 21st century, 2022 ni Tiprasa rok chwng tabuk. Chwng kaham khe sio, bobo bo jaga thangwi tong, bobo bobo hai wngna nai tong. Sorkar phainai no 5 bosor ni bagwi, 5 bosor ni pore thanai no, bibinno rajnoitik dol phainai no, tobe khe dopha bai dopha no oroi poroi ta phrang di, jati bai jati no nosto ta khlai di, dormo bai borno bai chwngno onek jaga thwngkha, tei ta thwngsi di. Chwng Tripur Khotriyo somaj tabukbo naharwi tongkho, bubagrani yakno nasigwi, mukhangno nasigwi chwng tongkho, nilar khai achugwi. Tini jodi Khotriyo somaj chwng bwchaui phaikha hwnkha khe, mohai Janata Party, Bharatiyo Janata Party no chwng swkmai honani 5 minute no nangya. Ang oro no hoito warning rinai, Bharatiyo Janata Party, nwng central government o tongwi mano, nwng Tripura hani malik ya. Malik wngkha Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Nwng bahai khe nwng oro nini malik kotor nwng phunukna phai. Bo je sapa nwngwi tongthung, bo politics o phaimani koi bosor wngkha ba, er age phano bo raja, tini bo raja Tiprasa rokni bagwi. Nwng obo hai khe raja ba, raja bai rajani bwsarokno, projarokno nwng thwngnani chesta ta nai di, chwng obo kunu dino maniwi nai manglak. Tini nwng obo hai khe nini sorojontro mwthagwi rinani chesta nai hwnkhe bwskangni porinam khubui no hamya wnglainai. Chwng tabukbo kha monogwi tongkhu, kha logwi tongkhu. Chwng jodi no chwng Tiprasa jotono thansa wngkha khe nwng hai Janata Party no chwng swkmai honani chwng swrapsa no nangya. Tobe ang koinai, khaidi, democracy o tongo, nwng khainani nini rights tongo, nwng khlaidi. Tobe khe jati bai jati no ta thwngdi. Hwnkhe ang aswk kwbangma kok sanani thangya, obono sanai Jamatia hodani hoda okrano bo ang oroni toro pheto hoite koinai, nini hodano nwng tabukbo jora tongkho, nwng swnamwi thamokdi. Hodani kaisa raida tongo, nini hodani borok chaya wngwi tongkha khe, nini hodano thamoknani nini kortobyo, nini odhikar, nwng tabukbo jora tongkho, nini hodano nwng thamokdi. Nwng jodi no nini hodano nwng achugwi bokhorok boit khaimaya khe, chwng Tripur Khotriyo no yapharwi ridi, bono chwng bahai khe boit khlai nwng aphuru naidi. Ang o kokno koinai, tabukbo jora tongkho, tei Jamatia hodani takhuk tei bukhuk song. Tabukbo tongkho jora, bubagrano sininani. Bubagra jesa phano nok but politics phainai no, thanai no, er age bansukdi norok hodani borok wngwi, Tiprasa wngwi, je bo wngkha chini raja, o rajano kunu dino poknani kwrwi hani malik chwng. Nwng tangwi no, nwng phatarni hangko no ba nwng malik swnamna nai tongba, nini nokphangno nwng pogwi thana nai tongba, obo kokhono wngnani riglak. Ang koinai Jamatia hodano somoi tongkho, nwng idaning kisu dinni bising nini hodani borokno nwng kisu borokno nwng thanda khlaimaya hwnkhe, chwng Khotriyo somaj yak kwbagwi tei tongliya, chwng habao ongkhorwi, chwng bahai khe nini somaj, nini hodano chwng jagao tubui phaimani chwng sai tongnai, er moide chwng sai tongwi phunugwi rinai je Khotriyo somaj jotoni bagwino chwng samung tangnai, jotono no hamjaknai. Agi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya je rokom khai Tipra hao Tiprasa rokno twi dului tongma hai khe no sei 1930 o Khotriyo somaj khai kwlangmani, oboni raida twino chwng protekta Tiprasa 19 ta dophano chwng kwbagwi toninai, ebong Jamatia hoda bo tini nwng nini hoda okra khai hojakmani yaktwi nwng o hodani samungno tangwi maya khe chwng Tripur Khotriyo somaj Bubagra Bir Bikramni netritwno chwng narwgwi chwng nini hodano chwng samoknai, nwng chwng bai bo halok kaham khe chwng ma tonglainai. Takhuk tei bukhuk song bui bai ta thwngjak di. Chwng jotono Tiprasa, oro kunu hoda, kunu Riyang, kunu Molsom, Kaipeng, Koloi hinani jora ya. Nono tamo khai thwngna nai tongkha, nwng uansuknani jora wng phai tongkha. Chwng yak somoyo rajnitik dol bai chini bebak no kwmarwk kwmarwk wng phaio, tini tangwi chwng jati bai jati kwmanani thang tongna ba? Chwng kokhono obo hai wngli manglak, chwng kokhono obo hai jaga bo thanglak. Ang koinai, tabukbo jora tongkho, tabukbo somoi tongkho, chini bubagrani imangno, bini mukhangno, bini uansukmano chwng bahai khe kuchugo twlangna, abo se ma uansuknai. sara Tripura basini Tiprasarok, 19 ta dophani bororok bubagrani, jotono bubagrani bwsa, chwng jotono bubagrano hamjago, seino chini Jamatia hoda bo bubagrani bini bwsarokno chwng bubagrano borok bo chwng hai kheno hamjago hwnwi ang kwbang kok sana thangla, tabukbo jora tongkho, tobe khe Jamatia hodani chini hoda okrano ang tini koimung narwknai, dakti dakti nini hodani borokno nwng dakti nwng jagao tubui nwng nini hodano nwng achuk ridi, achuk ya hwnkha khe chwng Tripur Khotriyo somaj tei chwngbo achugwi tongla. Aswk kok saino ang oro ani kokno paikha, khulum paikha. Ang kha khaio chini Jamatia hodani hoda okra bo je Chandra Jamatiano bo bini Jamatia hodani raida twi khlaiwi bono majra rinani wngthung ebong khub taratari no borok obono solution ni lamao phaithung hwnwi ang hinai. Tei bubagrano obo hai hanang pinang rok ta khlaijak situng hwnwi ang chini hoda no ang koinai.